Bien-aimés frères et sœurs, cette nouvelle aurore est une occasion que le Seigneur nous offre de recommencer, de faire confiance et de marcher sous sa protection. Aujourd'hui, nous nous fortifions avec le psaume 1, une déclaration que le Seigneur connaît chaque pas et protège ceux qui restent fermes sous sa lumière. Le psaume 1 dit « Le Seigneur connaît la voie des justes, mais la voie des méchants se perdra. Le Seigneur connaît chaque pas de ceux qui se confient en lui et les enveloppe de sa présence. Même lorsque tout semble incertain, il soutient, protège et guide avec sagesse. Laisse en commentaire ton nom et celui de la personne qui a besoin d'être couverte par le soin divin. Et si ton cœur désire grandir dans la foi, abonne-toi maintenant et marche avec nous sous la présence du Très-Haut. À présent, remets ton cœur au Seigneur et permets-lui de guider tes pas, car le chemin des justes est gardé par les mains du Dieu vivant. Seigneur, en cette aurore, j'élève ma voix devant toi pour choisir la voie de la fidélité. Le psaume 1 dit « Heureux l'homme qui ne suit pas le conseil des méchants, que mes pas ne s'égarent pas à cause de voix confuses, ni par des raccourcis qui éloignent de ta présence. Que mon esprit reste ferme dans ta sagesse, et que mon cœur demeure pur devant toi. Enseigne-moi à discerner ce qui vient de ta lumière, et à rejeter ce qui tente de corrompre ce qui est saint. Donne-moi la force de rester ferme, même face aux influences qui cherchent à déformer ta volonté. Revêt-moi de discernement, pour que chaque choix suive ton esprit, et que chaque pensée soit en harmonie avec ton dessein. Que la fidélité soit ma marque constante, que mes paroles, mes attitudes et mes décisions révèlent mon engagement envers ton chemin. Délivre-moi des terrains obscurs, là où la vérité se perd. Donne-moi la sensibilité pour percevoir ta direction et la sagesse pour y demeurer. Que ton regard me guide avec sécurité et que ta main me préserve de l'erreur. Dieu de justice, fortifie le cœur de ceux qui se confient en ton conseil. Que nulle influence contraire ne trouve de place et que la paix qui vient de toi soit le guide de chaque pas. Que mon esprit soit une source pure, nourrie par ta présence, et que ton esprit soit le souffle doux qui me conduit dans la droiture. Aujourd'hui, mon cœur s'incline devant toi. Que mes pas soient assurés, mes pensées protégées et mon esprit soutenu par ta fidélité. Que ce nouveau jour commence sous ta lumière et s'achève sous ton soin, dans une pleine confiance en ton chemin. Seigneur, que ce nouveau jour trouve en moi un cœur éveillé à ta voix. Le psaume 1 déclare « Mais son plaisir est dans la loi du Seigneur, et il la médite jour et nuit. Que cela soit l'essence de ma vie. Aimer ta parole et y trouver la nourriture qui soutient l'âme. Que chaque verset des Écritures soit comme une eau pure, rafraîchissant mon esprit et guidant mes pensées. Que mon cœur apprenne à se réjouir en t'écoutant et à se reposer dans les vérités qui viennent de toi. Ta parole est un chemin sûr, une lampe qui dévoile ce qui était caché, une voix qui apaise et une force qui renouvelle. Qu'elle habite en moi comme une semence vivante, produisant sagesse et paix. Que tes enseignements divins deviennent le fondement de toutes mes décisions, et que chaque souvenir de tes instructions réveille en moi le désir de te plaire. Seigneur, que mon esprit soit façonné par ta vérité et non par des opinions qui affaiblissent la foi. Que mon cœur trouve sa joie à demeurer à l'écoute de ce qui vient de ton trône, car c'est de là que naît la force qui soutient. Donne-moi le plaisir de plonger dans ta présence, du temps pour méditer et la sensibilité pour comprendre ce que tu veux révéler. Que ta voix soit douce comme le premier rayon de soleil qui touche la terre. Que chaque lecture de ta parole m'apporte une nouvelle direction, une espérance solide et une paix constante. Que ton enseignement me rende sage, humble et persévérant. Seigneur, fais que ta parole soit le centre de ma vie, la nourriture quotidienne qui fortifie ma foi et le bouclier qui protège mes pensées. Que le plaisir de t'écouter ne s'éteigne jamais, mais grandisse comme une flamme vive dans mon cœur. Le psaume 1 dit « Il est comme un arbre planté près d'un cours d'eau qui donne son fruit en sa saison. » Cette promesse révèle le secret d'une vie qui s'épanouit dans la présence divine. Tout comme un arbre solide aux racines profondes et aux feuilles verdoyantes, je veux aussi rester planté en toi, nourri par la source qui ne tarit jamais. Celui qui demeure proche de ton fleuve de grâce
ne se flétrit pas, ne se perd pas, ne s'épuise pas. Il y a un flux constant qui renouvelle les forces et fait naître des fruits même dans les jours silencieux. Il y a des saisons où le sol semble aride et le ciel lointain. Mais celui qui est enraciné en toi ne dépend pas du climat, car il reçoit son soutien directement de ta présence. Le vent peut souffler, le temps peut changer, mais la sève de la vie spirituelle continue de couler, nourrissant chaque partie de l'être. Porter du fruit n'est pas un acte de force, c'est le résultat naturel de rester attaché à ta volonté. La racine qui s'enfonce dans la foi trouve la bonne nourriture, et l'âme qui se repose en toi fleurit avec abondance. Fais naître en moi des fruits qui demeurent, un amour qui guérit, une patience qui accueille, une foi qui soutient, une espérance qui éclaire. Que chaque geste révèle ce que ton esprit a cultivé en silence. Que les fruits naissent non pour ma gloire, mais pour refléter ton soin sur ma vie. Que d'autres puissent trouver refuge, ombre et réconfort dans les branches qui poussent sous ta direction. Que ma vie ne soit pas un arbre stérile, mais un champ fertile, où ton dessein fleurit avec beauté et force. Il y a une saison pour chaque chose, et la fructification arrive au moment opportun. Celui qui se confie dans le Seigneur apprend à attendre sans se décourager, à arroser la foi par la prière et à nourrir l'âme par la parole. Même lorsque le fruit n'apparaît pas encore, la semence est vivante, le processus est en cours et le soin divin ne cesse jamais. Il n'y a pas de perte à demeurer en Dieu. Il y a une croissance silencieuse, des racines qui s'étendent, des fleurs qui surgissent quand on s'y attend le moins. Que le cœur apprenne le rythme du ciel et non celui de la hâte humaine. L'arbre ne force pas le temps, il reçoit, fait confiance et grandit. C'est ainsi que je veux vivre, recevant de ta présence la nourriture quotidienne, restant ferme même quand le vent tente de courber mes branches. Que le fleuve de ta grâce m'enveloppe tout entier, purifie, restaure et fortifie. Que mes racines trouvent en toi leur profondeur et que ma foi devienne inébranlable, solide comme le tronc qui résiste aux tempêtes. Là où ta présence est, il y a la vie. Là où ta parole habite, il y a du fruit. Que telle soit la marque de ceux qui t'aiment. Rester près de ton fleuve, fleurir au moment opportun et répandre le parfum de ta bonté partout où il passe. Que je sois cet arbre vivant, enraciné dans ta présence, portant des fruits qui bénissent, des paroles qui édifient et des gestes qui reflètent ton amour. Que rien en moi ne soit stérile, mais que tout produise ce qui vient de toi, car de toi vient la sève, la force et la vie qui ne s'épuisent jamais. Le psaume 1 affirme « Tout ce qu'il fait réussit ». Cette promesse ne parle pas seulement de richesse matérielle, mais d'un type de prospérité qui naît de la présence de Dieu, celle qui transforme l'esprit, soutient l'âme et donne un sens à chaque pas du chemin. La vraie prospérité, c'est vivre sous la bénédiction du Très-Haut, faire en sorte que chaque décision, chaque acte et chaque parole soit guidée par la sagesse divine. Celui qui marche dans la lumière de ta volonté ne se perd pas, car il a la faveur du ciel qui ouvre les chemins et multiplie les résultats. La prospérité qui vient de toi est un équilibre paisible entre effort et grâce. C'est voir les mains de Dieu agir dans les petites choses, faire germer des opportunités là où régnait auparavant le silence. C'est travailler avec un but, en sachant que le résultat ne dépend pas seulement de la force humaine, mais du souffle divin qui propulse ce qui est juste et vrai. Tout ce qui naît sur un terrain de foi grandit avec stabilité, et ce qui est arrosé par l'obéissance fleurit avec beauté. La prospérité du juste est comme un fleuve tranquille. Elle avance sans bruit, mais elle apporte la vie sur son passage. Fais prospérer ce que mes mains touchent, non pour ma gloire personnelle, mais pour que ton nom soit honoré. Bénis le travail, les projets, les semences, semées avec foi. Que la sueur ne soit pas vaine, que les idées portent du fruit et que toute récolte produise des fruits de justice. La prospérité divine ne se mesure pas en chiffres, mais en paix, en direction, en dessein enraciné en toi. Que chaque pas aujourd'hui soit guidé par ta sagesse et que chaque porte ouverte porte le sceau de ta faveur.
Le cœur qui se confie dans le Seigneur apprend à marcher sans crainte, car il sait que la bénédiction est sous contrôle divin. Même si le monde vacille, la main de Dieu maintient l'équilibre. Même si les vents changent, la provision vient d'en haut. Prospérer en toi, c'est vivre sous un soin constant, voir l'impossible devenir possible et avoir le contentement de celui qui sait que tout ce qu'il possède vient de tes mains. Que la prospérité du ciel se manifeste pleinement, santé pour continuer, paix pour décider, sagesse pour diriger et foi pour rester ferme. Que l'abondance ne soit pas seulement matérielle, mais remplie de vertu. Que la joie de l'esprit soit le plus grand trésor et ta présence le véritable héritage. Et lorsque les fruits de la prospérité arriveront, qu'il y ait reconnaissance et non orgueil. Que les yeux se tournent vers toi, reconnaissant que chaque victoire a été soutenue par ta bonté. Que le cœur ne s'enfle jamais, mais demeure sensible et humble. La prospérité qui vient de Dieu ne se corrompt pas, ne se perd pas, ne s'épuise pas. Elle croît en silence, se répand dans la grâce et témoigne que le Seigneur est fidèle en toutes ses promesses. Le psaume 1 révèle: il n'en est pas ainsi des méchants, ils sont comme la paille que le vent dissipe. Il y a un contraste profond entre la fermeté des justes et l'instabilité de ceux qui rejettent la présence divine. La vie loin de Dieu semble brillante, mais ce n'est qu'une lumière passagère, une flamme qui s'éteint au premier souffle de vent. Celui qui marche sans direction spirituelle perd ses repères, car une âme sans racines est emportée par n'importe quel courant. Mais le juste demeure, car il est fondé sur le roc éternel et n'est pas ébranlé par les marées du temps. La paille n'a ni poids, ni forme, ni stabilité. Ainsi est celui qui se laisse guider par l'orgueil et ne se confie que dans ses propres forces. Il s'élève un instant, mais se disperse rapidement dans le vide. Le juste, en revanche, est comme un arbre solide. Le vent souffle, les feuilles frémissent, mais la racine tient bon. La différence n'est pas dans l'apparence, mais dans l'essence. La stabilité ne vient pas du monde, mais d'un cœur ancré en Dieu. Ceux qui choisissent le chemin de l'injustice essaient de bâtir sur le sable ce qui ne tient debout qu'avec la foi. Le temps révèle ce qui est vrai, et ce qui ne naît pas de Dieu se désintègre à la première épreuve. Le vent spirituel souffle et sépare ce qui est durable de ce qui est éphémère. Et c'est dans ce souffle que la justice divine se manifeste. Ce qui n'a pas de racines se disperse, ce qui est ferme demeure. Aucune force terrestre ne peut soutenir ce qui a été construit hors de la volonté divine. L'éclat du mal est trompeur, la promesse de l'erreur est brève, le chemin des impies est rempli de raccourcis menant à la perte. Le juste, en revanche, choisit la droiture même lorsque cela demande de la patience. Et c'est cette fidélité silencieuse qui le maintient debout lorsque tout s'écroule autour de lui. La paille représente ce qui est trop léger pour résister au jugement. Le vent représente la vérité que Dieu souffle sur la terre. Et quand il souffle, rien de faux ne subsiste. C'est pourquoi ceux qui comptent sur leur propre pouvoir finissent par se dissoudre comme de la poussière au crépuscule, tandis que ceux qui s'abritent à l'ombre du Très-Haut traversent les saisons avec paix et fermeté. Que cette parole éveille le discernement. Que l'âme comprenne que la stabilité ne vient ni de la richesse, ni de l'influence, ni des apparences, mais de la communion avec le Créateur. Celui qui vit en alliance avec Dieu ne craint pas le vent, car il sait que le vent, pour le juste, ne détruit pas. Il nettoie, purifie et prépare le sol pour de nouveaux fruits. Que chacun choisisse de rester sur le roc et non sur la paille, dans la vérité et non dans l'illusion, dans la présence divine et non dans le vide du monde. C'est cela la différence entre être emporté par le vent ou soutenu par l'éternité. Et en ce début de nouveau temps, le cœur s'éveille au doux toucher de l'esprit. L'âme se lève du silence de la nuit et s'ouvre à la voix divine qui appelle par son nom. Ce n'est pas un appel ordinaire, c'est le réveil de celui qui a été choisi pour vivre sous la lumière du Très-Haut. La présence de Dieu n'arrive pas avec bruit, mais avec paix. Elle ne vient pas dans la précipitation, mais avec fermeté. C'est dans l'éveil spirituel que les yeux voient ce qui paraissait lointain et que l'esprit recommence à respirer l'atmosphère du ciel. Il y a des moments où la fatigue tente d'endormir la foi,
Mais la voix du Seigneur s'élève dans l'âme et ravive le feu qui semblait affaibli. Ce réveil n'est pas seulement un mouvement de l'esprit, c'est une renaissance intérieure. C'est lorsque le cœur comprend qu'il n'a pas été créé pour simplement survivre, mais pour s'épanouir sous le soin de Dieu. La présence du Très-Haut renouvelle le souffle et transforme ce qui était endormi en force vivante. Aujourd'hui, je me réveille au renouveau. Je m'éveille pour écouter, pour marcher avec un but. Que l'esprit me tire de l'inertie et me conduise vers un lieu plus élevé, là où la foi voit avant les yeux et où le cœur comprend avant même que les mots n'expliquent. Que toute apathie spirituelle soit brisée et que la chaleur de ta présence recommence à vibrer avec intensité en moi. Que mon esprit soit éveillé pour discerner les signes de ton mouvement, attentif à ta voix, sensible à tes touchés. Que chaque pensée soit alignée à ta volonté et que chaque respiration devienne un acte d'adoration. Que les dons endormis se réveillent, que l'espérance se rallume et que le courage reprenne sa place à la place du doute. Le réveil spirituel, c'est comprendre que le temps d'attente est terminé et que le temps d'agir a commencé. C'est reconnaître que le Seigneur appelle et que son appel attend une réponse. C'est pourquoi aujourd'hui, j'ouvre mon cœur et je laisse ton esprit me réveiller tout entier. Touche mes perceptions, renouvelle mon entendement et fais que ma foi recommence à avancer avec puissance et pureté. Que ma vie devienne témoignage de ta puissance, que mes yeux voient ce qu'ils n'avaient jamais vu, que ma voix proclame ce que ton esprit me révèle. C'est le temps de se lever, de s'éveiller, de marcher vers ta promesse. Que ton souffle me remplisse à nouveau, que ton feu me réchauffe encore, et que mon esprit éveillé marche en pleine harmonie avec ton cœur. Le psaume 1 déclare: « C'est pourquoi les méchants ne subsisteront pas au jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. » Il y a un moment déterminé où la vérité se lève et où la justice divine se manifeste pleinement. Aucune apparence ne résiste au regard du Très-Haut, car devant lui, tout est révélé. Le cœur qui vit dans la lumière demeure ferme, mais celui qui choisit l'ombre ne supporte pas le poids de la vérité. Le jugement de Dieu n'est pas une punition cruelle. C'est l'ajustement parfait de tout ce qui a été faussé. C'est le moment où le juste est reconnu et où le mal perd son masque. Ceux qui marchent dans la fidélité n'ont rien à craindre, car le regard de Dieu ne cherche pas à condamner ceux qui l'aiment, mais à confirmer que ses promesses sont vraies. Le jugement est la ligne qui sépare ce qui est enraciné dans l'Éternel de ce qui est né de la tromperie. C'est le tamis divin qui purifie, confirme et remet chaque chose à sa place. Quand le Seigneur se lève pour juger, sa voix n'apporte pas de confusion, mais de l'ordre. Elle n'apporte pas la peur, mais la révélation. Le juste trouve du repos à cet instant, car il sait que la justice du ciel est droite et pure. Ceux qui s'appuient sur des mensonges s'effondrent, car ce qui n'a pas été bâti sur la vérité ne résiste pas à la présence de Dieu. Mais celui qui vit dans l'intégrité reste debout, soutenu par la fidélité divine. Rien de ce qui est fondé sur la lumière ne sera ébranlé. Le jugement de Dieu est la garantie que l'injustice ne prévaudra pas et que le bien, même silencieux, sera vu et honoré. Le juste ne craint pas le jugement, car il vit avec le cœur ouvert devant le Créateur. La sérénité vient de la certitude d'être sur le bon chemin, même lorsque le monde ne comprend pas. Tandis que certains fuient la vérité, ceux qui aiment le Seigneur se reposent en elle. Le jugement divin est le soleil qui dissipe le brouillard, la lumière qui révèle ce qui était caché. La confirmation que Dieu observe toujours pèse tout et récompense avec justice. Et lorsque ce moment arrivera, les fidèles se réjouiront, car ils verront qu'aucune larme n'a été oubliée, qu'aucun acte de bonté n'est passé inaperçu. Le juste juge ne se trompe jamais, ne retarde pas, ne fléchit pas. Il connaît chaque histoire et voit le cœur avec précision. Sa justice ne se corrompt pas, ne change pas, ne s'achète pas. Elle est droite, inébranlable et éternelle. Que cette promesse fortifie l'âme et apporte la paix à l'esprit. Celui qui marche avec Dieu vit en repos, car il sait que la vérité est invincible et que la justice divine est inévitable, que l'esprit demeure paisible et le cœur confiant. Le jugement du Seigneur ne vient pas pour détruire les justes,
mais pour les élever. Et lorsque la balance divine pèsera les actions des hommes, le fidèle sera trouvé ferme, illuminé par la grâce et soutenu par la vérité. Il y a des moments où le brouillard couvre l'horizon, et l'âme ressent le désir de s'arrêter. Mais c'est précisément dans ces instants que ta lumière devient plus forte. Elle n'a pas besoin de dissiper toute l'obscurité d'un coup. Il suffit d'un rayon sur le pas suivant, et le cœur retrouve sa route avec assurance. C'est ainsi que tu guides, pas à pas, jour après jour, enseignant que marcher est plus précieux que se presser d'arriver. Ta lumière ne s'éteint pas lorsque le soleil se couche, car elle vient de l'intérieur, et le feu de ton esprit maintient le chemin éclairé même dans la nuit la plus sombre. Que mes yeux ne s'habituent pas à la clarté artificielle du monde, mais qu'ils recherchent la vraie lumière, celle qui vient d'en haut, que je sache reconnaître la lumière qui révèle la vérité et rejeter ce qui ne fait que distraire. La lumière divine n'éblouit pas, elle oriente, elle n'impose pas, elle guide. Que chaque décision, grande ou petite, soit prise sous cette clarté qui vient de ta présence. Que mes pas ne soient pas dictés par la peur, mais par la confiance de celui qui sait qu'il est guidé par des mains invisibles et fidèles. Ta lumière révèle aussi ce qui était caché, intention, chemin, alliance et direction. Qu'elle éclaire mon intérieur, exposant ce qui doit être transformé et purifiant ce qui porte encore l'ombre. Que l'orgueil n'éteigne pas la clarté de ton enseignement, et que la vanité ne vole pas la pureté du dessein. Là où règne la confusion, que ta lumière apporte l'ordre. Là où règne le doute, qu'elle apporte la clarté. Là où règne l'hésitation, qu'elle apporte la conviction sainte. Éclaire, Seigneur, les chemins de l'esprit, les carrefours de l'âme, les routes du cœur. Que ta présence soit comme un phare constant, orientant la direction lorsque la vie semble incertaine. Apprends-moi à marcher avec sagesse, à écouter la voix qui murmure dans le silence et à comprendre le bon moment pour avancer ou pour attendre. Que ta lumière ne se contente pas de montrer la route, mais m'apprenne aussi à marcher avec humilité et équilibre. Et si un jour je venais à me perdre, que ta lumière me retrouve, qu'elle me ramène, ravive le discernement et restaure le rythme de ma foi. La vie est une longue route, et seuls ceux qui marchent sous ta lumière arrivent entiers à destination. Que chaque matin ravive cet éclat en moi, et que chaque nuit confirme que je suis toujours sur le bon chemin. Je ne cherche pas une route sans épreuves, mais un cœur illuminé pour les affronter. Que cette lumière demeure constante, même quand les yeux se fatiguent et que le corps faiblit. Qu'elle ne s'éteigne jamais en moi, car c'est d'elle que viennent la direction, la sérénité et la force. Je marcherai sous cette clarté, confiant qu'aucun détour ne pourra m'éloigner du chemin tracé par ton amour. Ta lumière me guide, me protège et me soutient, et tant qu'elle éclaire mes pas, aucune ombre ne pourra m'arrêter. Le psaume 1 se conclut ainsi. Car le Seigneur connaît la voie des justes, mais la voie des méchants se perdra. Cette parole me rappelle que chaque vie suit une direction, et que chaque pas révèle la route choisie par le cœur. Mon chemin est connu de Dieu, il m'observe, me protège et me guide avec sagesse. Même lorsque tout autour semble incertain, le regard du Très-Haut reste fixé sur moi. Je ne marche pas seul. Il y a un dessein dans chaque détour, un soin dans chaque détail. Le Seigneur dirige mes pas avec fidélité et fait naître la sécurité là où régnaient les doutes. Mon chemin n'est pas marqué par la précipitation, mais par la constance, non par la force, mais par l'obéissance. La voix de l'Esprit me guide dans la paix, même au milieu du tumulte du monde. Et c'est dans cette communion que je trouve direction et repos. Je choisis le chemin de la lumière, celui qui reste ferme, même quand le vent tente de me détourner. Je sais que la route de ceux qui s'éloignent de Dieu est comme un chemin qui s'efface, une promesse qui ne s'accomplit pas, un éclat qui s'éteint. Mais le chemin des justes, celui que je choisis de suivre, est étroit et solide, illuminé par la présence divine. Sur ce chemin, le cœur trouve sa stabilité, car chaque pas porte un dessein, et chaque décision reflète la bénédiction du Créateur. Le Seigneur connaît ma route, il voit mes intentions et comprend mes silences. Il récompense la fidélité et transforme chaque épreuve en apprentissage.
Rien n'échappe à ton regard, ni les combats cachés, ni les semences plantées avec foi. Je ne suis pas gardé par ma perfection, mais par ta grâce qui me soutient et m'enseigne à grandir. Deux chemins s'ouvrent devant moi. L'un mène à la vie, l'autre à la ruine. Je choisis de rester sur le sentier de la lumière, là où ta présence me guide et ton soin me fortifie. Même si ce chemin paraît étroit, je sais qu'il mène à la paix et à la victoire. Ta présence est la carte et ta voix la boussole qui me maintient sur la voie. Que mes yeux restent tournés vers toi. Que rien ne me distrait par des raccourcis faciles ou des promesses vaines. Mon chemin est connu, gardé et béni par toi. Et tant que je reste sous ta direction, je sais que chaque pas sera guidé par ta main puissante, jusqu'à ce que la lumière de ta volonté s'accomplisse pleinement dans ma vie. Le psaume 1 est plus qu'un poème, c'est une carte spirituelle tracée par les mains mêmes de Dieu. Il montre la différence entre le chemin des justes et celui de ceux qui s'éloignent de sa présence. C'est un psaume qui enseigne, avertit et promet. Il enseigne à vivre avec sagesse, alerte sur les choix à faire et promet des bénédictions à ceux qui restent fermes dans la présence du Seigneur. À travers cette prière, chaque mot de ce psaume a révélé une marche spirituelle. Fidélité, amour pour la parole, fruit, prospérité, justice et lumière. Tout converge vers un seul but, rester planté près du fleuve de Dieu, pour fleurir en toute saison. La bénédiction du psaume ne réside pas dans le fait d'avoir davantage, mais dans le fait de rester constant. Le juste prospère non par hasard, mais parce qu'il est enraciné dans la bonne source. La présence divine est le sol fertile qui soutient, l'eau qui nourrit, le soleil qui réchauffe et le vent qui disperse les semences du dessein divin. Celui qui vit sous cette vérité porte une paix que le monde ne comprend pas. Et même, lorsque les vents soufflent fort, les racines de la foi restent solides, car elles sont reliées à l'éternité. Chaque matin, ce psaume résonne comme une invitation et une promesse. Marcher avec Dieu, c'est avoir une direction, vivre avec un but, et porter en soi une lumière qui ne s'éteint jamais. Le Seigneur connaît le chemin des justes, il observe chaque pas, protège chaque décision et honore chaque semence de fidélité. Le mal peut se lever, mais il ne prévaudra pas. Le temps peut changer, mais la présence du Très-Haut est inaltérable. Le cœur qui se confie en lui fleurit, l'esprit qui s'attache à sa parole prospère, et la vie qui se livre à sa volonté devient un témoignage de sa puissance. C'est pourquoi, pour clore ce moment, élève tes pensées vers le ciel et remercie. Seigneur, affermis mes pas sur ton chemin et fais de ma vie un arbre fécond, planté près de ton fleuve. Que cette prière reste vivante en toi, façonnant tes pensées, fortifiant ta foi et renouvelant ton espérance. Que chaque matin apporte un nouveau réveil spirituel et que chaque soir confirme que cela valait la peine de rester fidèle. Et avant de quitter ce moment de foi, partage cette prière avec quelqu'un qui a besoin de cette parole. Laisse en commentaire le nom de la personne que l'Esprit place sur ton cœur, pour qu'ensemble, nous intercédions pour la délivrance, la sagesse et la force. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi dès maintenant et fais partie de ce temps quotidien de prière, où la présence de Dieu est vivante, et où le psaume 1 continue de guider ceux qui choisissent de marcher sous la lumière du Seigneur.